Hei, for John-John yang ada di seluruh penjuru Manado, antisipasi ni corona, jangan dulu babakumpul, jangan dulu kaluar-kaluar kalu nyanda perlu. Karna kasiang, torang nintau dia pe ke depannya bagimana, walaupun so jaga diri, so pake masker, so pake hand sanitizer, so pi tau mo tajangke ato nyanda. Tetap di rumah jo, stay at home, jangan dorang ini dia yang mo datang pa ngoni. Nimau to? Pergunakan tu media sosial for berinteraksi. Ada Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, MiChat, macam-macam lah. To? Bajaga-jaga, batahan-tahan diri jo dulu. Maka tu ada beberapa profesi yang mengharuskan dorang kerja. Karena kalau nda kerja, nda makang. Jadi ya memang musti maso. Cuma untungnya ada beberapa segelintir orang yang tergerak hati for mo bantu pa dorang, yang berbagi sembako, bahan pokok, makanan, baju mungkin, atau doi mungkin, walaupun nyanda banyak, tapi setidaknya so meringankan pa dorang tu dia. Kedapatan kemarin ada beberapa orang yang kase berbagi makanan di pinggir jalan pa petugas-petugas kebersihan. Mungkin simpel cuma makanan, tapi kita rasa itu so cukup membantu for dorang. Coba lia ini beberapa yang kita ada candid. So lia to, kita harap ini boleh jadi pemicu for yang laeng untuk baku iko dang, for mo bantu tu yang membutuhkan. Nda seberapa, tapi meringankan. Oke, John, John, sampe di sini dulu karena so panas ini dia. Bos so mo pangge pa kita. Cuma ada kaluar ka rabu-rabu ni dia.